Zawsze powtarzałam, że sobie ciebie wymodliłam. A teraz zaczynamy nasze prawdziwe życie we dwoje. Skarbie, dzisiaj jest ten wyjątkowy dzień, w którym stajemy razem na progu nowej życiowej przygody. Za chwilę spotkamy się ostatni raz jako narzeczeństwo i zaczniemy nasze nowe życie już jako małżeństwo. A ja mam wciąż w głowie datę 18 maja, kiedy pływając na tym pontonie i gubiąc wiosło, zapytałeś mnie, czy chcę być twoją dziewczyną. To, że się zgodziłam, było najlepszą decyzją mojego życia. Nie mogę w to uwierzyć, że moje największe marzenie właśnie się spełnia. Już za chwilę będziesz moim mężem. Twoja obecność w moim życiu sprawia, że jestem lepszą osobą, pełniejszą i bardziej szczęśliwą. Dziękuję ci za to, że jesteś moim ukochanym, moim mężczyzną, moim najlepszym przyjacielem i w ogóle najlepszym ktosiem. Wiem, że czasami życie może być trudne, ale obiecuję ci, że zawsze będę przy tobie i zawsze będę cię wspierać. Twój uśmiech jest moim światłem, a twoja miłość sprawia, że czuję się bezpieczna i kochana. Dziękuję za to, że jesteś w moim życiu. Dziękuję za każdą chwilę spędzoną razem. Dziękuję za to, że jesteś człowiekiem, na którego zawsze mogę liczyć. Nie mogę się doczekać, co przyniesie nasza wspólna przyszłość. Wiem, że czeka nas wiele pięknych momentów, a także trudniejszych chwil. Ale wiem też, że razem możemy pokonać wszystko. Obiecuję ci kochać cię i szanować każdego dnia. Obiecuję ci, że będę stawać się coraz lepszą żoną i człowiekiem. Obiecuję, że zawsze będę cię kochać, nieważne ile czasu upłynie. Obiecuję też, że będę śmiać się z twoich długich żartów. Obiecuję ci, kochanie, że zawsze będę przy tobie. Kocham cię całym swoim sercem.